Adam ben oğlum adamdır adam, yaşlı kurt bu, yaşlı kurt. Baksana bir ara bere duruyor ya bu. Bayağı yaralandı bu ara. Adamdır benim oğlum, adam. İsmim Hasan Cansız. Trabzon'un Ablayarası Yaylası'nda ailemle birlikte yaylacılık yapıyorum. Yani yaklaşık 16 senedir İstanbul'dayız. Ben 7 yaşındayken İstanbul'a taşındık. Ama her yaz ben yaylaya gelmişimdir yani. Buralara aşığım desem yeridir. Ben buralarsız yapamıyorum yani. İlk fırsatta, elime geçen ilk fırsatta hemen buraya geliyorum. Yani köyde de durmam. Yaylada dururum. Yayla sezonu açıldım, ben yayladayım. İşim olmadığı sürece asla köye inmem. Yani burada hava bozuk olsun, açık olduğu zaman zaten keyif alıyoruz da bozuk olsun, yağmurlu olsun, sisli olsun. Ben buradan keyif alırım yani. Çoğu arkadaşım veya akrabalardan gelir buraya. Böyle bozuk havada keyif almaz ama biz sıkılmayız. Niye? Çocukluktan beri ben buradayım. Sevdamız yaylalar ama yaylaların yanı sıra bir de Karadeniz çoban köpeği sevdamız var. Ondan da biraz bahsedeyim. Eski beri bizim kapımızda var olan köpeklerdir. Babamların, dedemlerin koyunculuk döneminin son zamanlarında, ben tabii o zaman küçüktüm yani 7-8 yaşlarında veya 9 yaşlarında, en son Keleş diye bir köpeğimiz vardı. Yani bir onu hatırlarım. Onun tabii babası, dedesi zamanında amcam fotoğraflarını çekmiş, şu anda elimde mevcut. Onları yani bakıyorum, biliyorum. Ben ama canlı olarak bir o köpeği hatırlarım. Yani o zamandan beri bende kalan bir şey yani. O köpek bizimle buradan Limon Suyu dediğimiz yerleşim yeri olan yukarıda tesislerin bulunduğu yere biz buranın hemen aşağısında bizim dede yeri var, tek yayla. Oradan yürüme, benim kuzenim Ahmet var, onunla beraber çıkardık. O bizimle oradan yürüme oraya çıkardı. Biz ne zaman aşağı inersek bizimle beraber aşağıya gelirdi. Yani aşırı böyle sadıktı, bizi kollardı, korurdu. Yani o zamandan böyle gözümde böyle canlanan bazı sahneler var. Yani oradan kaldığını düşünüyorum yani. Eski beri benim bu köpeklere sevdam var küçüklükten beri. Bu köpekler nasıl yok olmaya doğru ilerliyor? Çünkü çoban dişi köpeğini kollamıyor. Kiminle eşleşti, kiminle çiftleşti, bunu hiç dikkat etmiyor. Hal böyle olunca da ortaya farklı köpekler çıkıyor. Yani bundan 30 sene 40 sene öncesine baktığımız zaman olan Karadeniz çoban köpekleriyle resimleri mevcut. Az sayıda da olsa fotoğrafları, resimleri mevcut. O köpeklerle şu an günümüzdeki köpekler arasında yani fark bariz belli. Ben ne yapmaya çalışıyorum? O zamanki köpekleri yani %80 oranında da benzeyen bir köpek varsa onu sahiplenip onu üretmeye çalışıyorum. Koyunculara yavru vermeye çalışıyorum.
Bu Karadeniz çoban köpekleri yüzyıllardır bu coğrafyada yer almakta. Yani bunlar yeni türemedi burada ya da herhangi bir yerden gelmedi. Bunlar Türklere özgü, Karadeniz'e özgü yerli bir ırktır. Karadeniz çoban köpeğin tüyleri uzundur. Ayaklarının arkasında paçalarına kadar şurada görünen tüyler. Bu şekilde tüyleri uzun aşağıya kadar tırnaklarının arasına kadar iner. Kalın post yapısı vardır. Bakın mesela bu şimdi tüy değişiyor. Altından gelen tüye bakın. Bir de şu tüylere bakın. Yani yaklaşık 8-10 santim tüy uzunluğu var bunun. Bu yağmurlu havada, karlı havada kaçıp da bir daldaya girmez sürünün peşindeyken. Yani yağmurdan etkilenmez, kardan etkilenmez. Burada şimdi farklı köpekler, farklı ırk köpekler besleyen tabii ki koyuncu insanlar var. Onlarla görüşüyoruz, ediyoruz. Adamın kapısında hem Karadeniz çoban köpeği var, hem farklı ırklar da var. Yani o da bariz farkı görüyor. Yağışlı havadan, karlı havadan etkilenmiyor ama o diğer köpekler yani burada çok şiddetli yağmurlarda da olsa bir daldaya giriyorlar yani bir dalda arıyorlar. Yani seviyorum bu köpekleri bu yaylada, koyunların peşinde, köyde. Yani gördüğüm zaman hoşuma gidiyor. Yani bu nedendir bilmiyorum ama bir sevgim, ilgim var yani. Yıllardır bu var. Yani ailemden bu konuda birçok kez tepki aldım ama halen daha uğraşıyorum yani. Her tüylü köpek Karadeniz çoban köpeği değildir. Şu anda çok farklı köpekler Karadeniz çoban köpeği diye gösteriliyor. Yani cüsseli bir köpek, tüylü bir köpek varsa bu Karadeniz çoban köpeği değildir. Yani örnek veriyorum. Bu köpeğin iki katı bir köpek olsun, cüsseli olsun, tüylü olsun ama o köpek o standarda uymuyorsa ben bu köpeği tercih ederim. Yani burada boyut çok önemli değil. Ha, tabii ki çok ufak olmayacak bu köpekler çünkü eskilerde çok büyük iri köpeklerdi. İri elleri, ayakları iri, kafası iri köpeklerdi. Ne oldu? Yanlış eşleşmelerle, bilinçsiz eşleştirmelerle günümüzde ufalmaya yol aldılar. Tabii bunu nasıl ıslah edilir? Bu bir senede iki senede olmaz. Bu yıllar sürecek bir iştir. Bakalım başarabileceğiz mi? İnşallah başarırız. Yani bir ufak bir yerden başladık ama buna da biraz zaman gerekiyor. Benim şu anda tek işim bu değil. Hayatımı buna adayayım desem adayamam. Yani bir nevi hobi olarak yapıyorum bunu elimden geldiği kadar. Yani bir yerlere getirmeye çalışıyorum. Tanıtımını yapmaya çalışıyorum ama ne kadar ilerleyebildim bilmiyorum. Yani şu anda en azından 2 sene öncesine kadar çok bilinmeyen bu köpekler yani şu anda herkes tarafından az çok biliniyor. Yani Karadeniz çoban köpeği denildiği zaman insanların aklına yani gözünün önüne bir profil oluşuyor yani. Yani bunu bence başardığımızı düşünüyorum. Buradan koyunculara sesleniyorum. Yani üretimlerinizi böyle bilinçli şekilde gerçekleştirin. Dişinin eşleşme zamanı geldiği zaman onu salıvermeyin. Yani hangi köpekle eşleşirse eşleşsin. Yani iyi bir köpek varsa kafanıza yatan yani bu Karadeniz çoban köpeğinde ırkını iyi temsil eden bir köpek varsa onunla çiftleştirin yani. Çıkan yavrular az çok ne olacağı bellidir. Yani bu şekilde ıslah edilebilir. Yani biz ne kadar uğraşırsak uğraşalım eğer hayvancılar bilinçleşmezse yani bunun çok ilerleyebileceğini düşünmüyorum. Bu bizim milli değerimiz yani bu burada var olan bir köpek. Yani burada eski koyuncularla konuş, bu eski köpekleri anlatsın sana. Hepsi iri kafalı, böyle cüsseli, büyük köpekler derler yani. Şimdikilere bakma derler, onları ufak diyorlar. Yani ama günümüzde bulunan bunlar, elde olan bu. Elde olanla idare etmeye çalışıyoruz. 규모요. 하나가라. 홀.
Kara'yı ben bundan 3 sene önce aldım. Kara 10-12 yaşında var. Tam yaşını bilmiyorum ama yaşlı yani köpek. 12 yaşında var aşağı yukarı. 3 sene önce aldım ama aşırı akıllı, yani çok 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 seviyorum onu yani. Yani bizim evde onu sevmeyen yok. Böyle adamdır ya, adam gibi bir köpek. Aşırı seviyoruz onu. Yani kışın bizde köyde, yazın yaylada. Biz nereye o oraya. Atıyorum arabanın arkasına, benle her yere geliyor. Elimden geldiğince onu, neslini devam ettirmeye çalışacağım. Bakalım nereye kadar gider. Şu anlık bu biraz yaramazlık yaptı bu ara. Şimdi biraz yaralı, böyle keyifsiz ama rahat durmuyor pek. O yüzden façalı yani bu ara. Dişi köpeğim 4 yaşında. 4 yaşında olmasına rağmen bu ikinci doğumu. İlk doğumunu geçen kış gerçekleştirdi. Şu anda 8 tane yavrusu var, 20 günlük. Yani koruma içgüdüsü çok fazla. Hiç hayvan dahi yaklaştırmıyor yanına. Hemen tepki gösteriyor. Böyle kapısından geçse, şimdi evin alt ahırında duruyor. Kapısından dahi geçse hemen tepki gösterir yani. Kapıdan çıkıyor, onları havlıyor vesaire. Yani koruma içgüdüsü fazla. Tabii ki bu annelikle alakalı. Yani bu her hayvanda görülebilecek bir şey. Ama bu köpekler yani sürüsü için canını verir yani, kurtla, ayıyla, yani hepsine giderler. Cesareti yerinde olan köpek hepsine gider. Şimdi her Karadeniz çoban köpeği gider diyemem. Çünkü bu her ırk için geçerli. Her ırkta iyi köpek, kötü köpek vardır. Bu neye göre kötü? Hani cesareti olsun, karakter özellikleri olsun. Yani buna göre sınıflandırılan köpekler vardır. Yavrularının yanına gitti. Yavrularının yanına gitti. Hayır. Geç içeri. Gel abi. Gel buraya. Gel. Gel içeri. Bulut. Gel içeri. Gel. Gel bakayım. Gel içeri. Gel. Gel haydi gel. Gel. Gel haydi gel. Gel. Hayır. Gel buraya. Gel buraya. Gel. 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 Gel içeri. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel bakayım haydi. Gel. Ya bu köpeklerin bendeki sevdası. Ya şimdi diyelim ki Kasım ayında göçler başlar. Yayladan aşağıya doğru. Köye doğru göçler başlar. O göçlerde ben tüylü köpek gördüğüm zaman böyle bir mutlu oluyorum yani. Nedenini bilmiyorum. Yani o köpek o koyuna olsun, o coğrafyaya olsun, o yolculuğa olsun, her şeye yakışıyor yani. Köpek bir de cüsseliyse var ya, o ben tamam. Ben eridim bittim yani. Yani bunlarla karşılaştığım zaman aşırı mutlu oluyorum. Yani bu köpekler buralara yakışıyor. Ben her zaman diyorum, bu Karadeniz çoban köpekleri yaylaya, dağ olsun, her yere yakışıyor yani. Bir gittiğin zaman, bir koyunun yanında yaylada baktığın zaman köpeğe, bir manzaraya karşı o köpek durduğu zaman bir farklı duruyor yani. Diğer köpeklerden farklı duruyor. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor ama yani ben çok mutlu oluyorum, çok seviyorum. Sahibine sadık, sürüsüne sadık. Yani böyle çok cana yakın köpeklerdir. Bu köpekler bizim bir kültürümüzdür. Bu kültürü yaşatmak zorundayız. Bunu yaşatmak istiyorum ben. Elimden geldiğince yaşatıyorum. İnşallah da yaşatmaya devam edeceğim.